Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, lub sij hawm txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no, kuv thov caw koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws yuav los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Koj nco puas tau yam uas peb twb kawm tas los lawm? Peb kawm hais ntsig txog qhov uas Vajtswv xub qhia ua ntej hais tias Yauhas thiab Yexus yuav yug los. Koj nco puas tau tias Vajtswv txib Vajtswv tus tub txib uas lub npe hu ua Kamaees, nws nyob hauv Vajtswv lub tuam tsev. Thaum Xakalis tab tom nkag mus txog hauv, nws tab tom yuav hlawv hmoov tshuaj tsw qab xyeem pub rau Vajtswv. Lub sij hawm ntawd nws pom Vajtswv tus tub txib nyob qhov ntawd, nws xav tsis thoob, nws ntshai thiab poob siab kawg li. Vajtswv tus tub txib ntawd hais rau Xakalis hais tias, Xakalis yuav muaj ib tug me tub. Koj nco puas tau tias Xakalis tsis ntseeg thiab tsis cia siab rau Vajtswv tej lus? Vajtswv tus tub txib thiaj li ua rau Xakalis tsis txawj hais lus mus txog thaum tus tub ntawd yug los. Tus tub uas lub npe hu ua Yauhas no, nws tes hauj lwm yog los kho kev rau tus Cawmseej uas yuav los. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Lukas tshooj 1 nqe 15 mus txog nqe 17 qhia meej rau peb ntawm nqe 17 qhov uas yuav luag kawg hais tias, tus Yauhas no los yog tus uas yuav los npaj tib neeg lub siab tos tus Tswv lossis tos Vajtswv tus uas yuav lawv Yauhas qab los. Thiab tsis tas li ntawd, Yauhas yog tus uas yuav los mus qhia tib neeg kom ob txiv tub tig rov qab los sib haum, tus neeg siab tsis ncaj hloov dua siab tshiab los ua neeg ncaj ncees. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tom qab ntawd rau lub hlis tus tub txib no mus ntsib, mus hais rau Maiv Liag, hais rau Maiv Liag tias, Maiv Liag, koj yuav xeeb tub, koj yuav tau zoo nyob kaj siab lug. Maiv Liag txhawj thiab ntshai heev tsis to taub tias yog tim li cas. Tiam sis Vajtswv tus tub txib no tseem hais rau Maiv Liag tias, koj yuav xeeb tub thiab yug tau ib tug me tub, koj tsum tis nws lub npe hu ua Yexus. Tus me tub no, Vajtswv tus tub txib qhia rau Maiv Liag tias tus me tub no yog ib tug uas zoo kawg nkaus li, nws yog Vajtswv tus tub, nws yuav los mus cawm nws haiv neeg kom lawv dim plaws lawv lub txim, thiab tsis tas li ntawd nws yuav ua vaj ntxwv kav nws haiv neeg mus ib txhis, thiab nws yuav ua vaj ntxwv sawv nws yawg koob Daviv tsav. Koj yuav tsum nco ntsoov hais tias Maiv Liag thiab Yauxej nkawd puav leej yog Daviv caj ces ib yam nkaus thiab yog Daviv li xeeb ntxwv. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Maiv Liag ntseeg thiab cia siab rau tej lus. Maiv Liag hais nyob rau ntawm nqe 38 hais tias, kuv yog Vajtswv tus ntxhais qhev, thov kom muaj raws li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd lub sij hawm txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no kuv thiaj thov caw koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws ho yuav los mus saib ntsis txog qhov uas Vajtswv xa tus Cawmseej los mus yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm zoo li cas tiag. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm ko, thov caw koj nrog kuv nthuav thiab peb yuav saib ua ke nyob rau ntawm Lukas tshooj 2 nqe 1 mus txog ntua rau nqe 20 thiab Mathais tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 12. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm ntawd huab tais Xixas Aukustaus kom cov pej xeem sawv daws thoob plaws txhua lub teb chaws uas yog cov nom tswv Loos kav tuaj mus sau npe txheeb xyuas saib muaj pej xeem npaum li cas. Zaum no koj nco ntsoov tias yog thawj zaug uas cov pej xeem mus sau npe. Kwv tij neej tsa sawv daws, thaum ntawd Kulenias ua nom kav Xilias lub teb chaws, txhua tus nyias txawm rov mus sau npe hauv nyias lub qub teb qub chaw. Tus Tswv Yexus yog tus Cawmseej, yog Vajtswv los yug ua neeg tiag. Tus Tswv Yexus yug los ntawm Anplahas caj ces, Vim yog Maivliag thiab Yauxej nkawd yeej yog haiv neeg Yudais thiab tsis tas li ntawd, nkawd yeej yog Anplahas, Yihas thiab Yakhauj caj ces uas Vajtswv tau hais tseg lawm. Vajtswv tau cog lus tseg ua ntej lawm hais tias tus Cawmseej yuav los ntawm lawv cov no caj ces. Yog li ntawd kuv thov caw koj nrog kuv thiab peb sawv daws yuav kawm ntxiv mus lawm yav tom ntej. Ua ntej uas peb yuav kawm no, kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws yuav thov Vajtswv tso, peb mam li kawm ntxiv mus. Vajtswv huab tais ntuj, peb ua koj tsaug lub sij hawm no peb tseem yuav kawm koj txoj lus ntxiv mus lawm yav tom ntej. Thov koj foom koob hli hmoov pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhia tus kom peb yuav to taub koj li txoj lus yam meej meej tiag. Vajtswv, tsis tas li ntawd peb thov muab peb lub neej txoj sia tso rau koj, cia koj yog tus coj thiab saib xyuas, koj yog tus kav tag nrho huv tib si. Vajtswv, thov koj yog tus yuav qhia kom peb to taub koj txoj lus thiab paub tias peb yog tib neeg txhaum, peb mus tsis tau hauv koj lub teb chaws, peb los ntawm peb tus kheej peb ua tsis tau, peb txoj kev zoo pauv tsis tau txoj kev dim ib sim neej li. Yog li ntawd peb yuav tsum vam khom yam uas tus Tswv koj tau npaj tseg xwb. Es peb koom siab koom ntsws taij thov los ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav kom koj los mus nrog kuv thiab peb nyeem Vajtswv txoj lus ib ob nqe ua ke, es tom qab ntawd peb mam li saib ntxiv mus lawm yav tom ntej zuj zus seb zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhov no yog koj muaj koj nrog kuv nthuav thiab peb saib ntawm Lukas tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 3. Vajtswv txoj lus qhov no tias lub sij hawm ntawd huab tais Xixas Aukastaus kom cov pej xeem sawv daws thoob plaws txhua lub teb chaws uas yog cov nom tswv Loos kav tuaj mus sau npe txheeb xyuas saib muaj pej xeem npaum li cas. Zaum no yog thawj zaug uas cov pej xeem mus sau npe. Thaum ntawd Kulenias ua nom kav Xilias lub teb chaws. Txhua tus nyias txawm rov mus sau npe hauv nyias lub qub teb qub chaw. Nqe 4 mus tias Yauxej tawm hauv lub moos Naxales uas nyob pem Kalilais lub teb chaws tuaj mus lawm nrad lub moos Npelehees uas nyob hauv Yudais lub teb chaws. Thaum ub vaj ntxwv Daviv yug hauv lub moos ntawd, Yauxej tuaj mus hauv lub moos ntawd rau qhov nws yog Daviv xeeb ntxwv. Yauxej coj Maiv Liag tus uas nws twb qhaib lawm nrog nws mus sau npe. Thaum ntawd Maiv Liag suab ib plab me nyuam. Thaum nkawd tseem nyob hauv lub moos Npelehees twb txog lub sij hawm uas Maiv Liag yug me nyuam lawm. Nws yug nws tus me tub hlob, nws muab khaub ncaws qhwv tus me nyuam mos thiab muab tso pw rau hauv ib lub dag zaub, rau qhov tej tsev so neeg twb so puv tag lawm. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav kom koj to taub thiab paub tseeb hais tias vim yog Maiv Liag thiab Yauxej nkawd yeej yog haiv neeg Yudais, thiab tsis tas li ntawd nkawd yeej yog Anplahas, Yihas thiab Yakhauj caj ces uas Vajtswv tau hais tseg lawm. Vajtswv tau cog lus tseg ua ntej lawm hais tias tus Cawmseej yuav los ntawm lawv cov no caj ces xwb xwb li. Koj nco puas tau lawm? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus Tswv Yexus yog tus uas cawm neeg dim neeg lub txim. Tus Cawmseej ntawd yeej yuav yug hauv lub moos Npelehees raws li Vajtswv tau hais ua ntej lawm rau Maikhas. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm Maikhas peb yuav pom qhov ntawd meej meej hais tias tus Cawmseej ntawd yuav yug qhov twg lossis tus vaj ntxwv. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov nom tswv thiaj kom cov pej xeem mus txheeb npe hauv nyias lub qub teb qub chaw. Yauxej ob tug kuj mus thiab vim ob tug yog tib neeg uas nyob hauv lub moos Npelehees. Ob tug thiaj mus sau npe nram ob tug lub qub teb qub chaw raws li vaj ntxwv tau hais lossis raws li huab tais Xixas Aukastaus tau hais tuaj. Es lub sij hawm ntawd thaum ob tug tab tom taug kev mus ntawd, twb txog lub sij hawm uas Maiv Liag yuav yug me nyuam. Tiam sis kom koj nco ntsoov tias thaum ob tug mus txog nram Npelehees, tib neeg coob ua npaim ua npus es tej tsev so tsis muaj li lawm. Kuv tsis to taub tias tiam ntawd lawv tej tsev so puas thooj li peb tiam no, tiam sis nyob rau tiam ntawd tsev so ntshe yeej zoo tsis heev thiab ntshe yeej tsis muaj ntau. Mas lub sij hawm thaum ob tug mus txog ntawd tsis muaj chaw rau ob tug so li. Ob tug thiaj li mus so rau hauv lub nkuaj yaj. Qhov chaw no qhia rau peb paub tias qhov chaw txom nyem thiab tsis muaj leej twg xav mus nyob qhov ntawd, tiam sis qhov no seem lawm, Maiv Liag twb txog caij yuav yug me nyuam lawm, yog tsis lam nyob qhov ntawd yeej tsis muaj chaw, qhov ntawd tseem zoo zog tom tog kev. Peb Hmoob mas muaj ib txhia tis me nyuam lub npe hu ua Txais no vim yog tias leej niam mus txog tom kev ces cia li yug me nyuam tom kev, ces lawv cia li mus txais tom kev los ces cia li muab tus me nyuam tis lub npe hu ua Txais. Maiv Liag thiab Yauxej nkawd mus txog nrad ua Vajtswv tsaug ua tseem tshuav lub nkuaj yaj seem rau ob tug. Thiab hmo ntawd Maiv Liag thiaj li yug tus me tub thiab muab tso pw rau hauv lub dab zaub. Hmo ntawd Vajtswv cov tub txib tau los qhia rau cov yug yaj uas nyob tom tshav tsiaj, lawv thiaj li khiav mus xyuas tom lub moos Npelehees. Yog peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Lukas tshooj 2 nqe 8 mus, Vajtswv txoj lus thiaj hais txog cov yug yaj no zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhov no ntawm Lukas tshooj 2 nqe 8 mus txog nqe 20 hais li no tias, lub moos ntawd muaj ib co neeg yug yaj, lawv yug yaj tom teb. Hmo ntawd lawv zov lawv pab yaj txog ib tag hmo ua ciav muaj Vajtswv ib tug tub txib saum ntuj los cuag lawv thiab Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab los rau lawv. Lawv poob siab thiab ntshai kawg li, tiam sis tus tub txib ntawd hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob ntshai, rau qhov kuv coj txoj moo zoo los qhia rau nej. Thaum txhua leej txhua tus hnov txoj moo zoo no lawm sawv daws yuav zoo siab kawg. Hmo no ntag lauj, nej tus Cawmseej twb yug los rau hauv Daviv lub moos lawm. Tus ntawd yog tus Khetos uas yog tus Tswv. Nej yuav pom ib tug me nyuam mog qhwv khaub ncaws pw hauv lub dab zaub. Thaum ntawd nej thiaj yuav paub tseeb hais tias tus ntawd yog tus uas kuv hais tias. Tam sim ntawd muaj ib pab tub txib saum ntuj coob coob los nrog tus tub txib ntawd ua ke hu nkauj qhuas Vajtswv hais tias, ua Vajtswv tus uas nyob puag saum ntuj tsaug, thiab thov kom cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb txhua tus uas ua haum Vajtswv siab lawm tau zoo nyob kaj siab lug. Thaum cov tub txib rov qab mus saum ntuj lawm, cas cov neeg yug yaj ntawd sib tham hais tias, peb cia li mus tom lub moos Npelehees thiab mus saib tej uas Vajtswv qhia rau peb lawm. Lawv rau siab ntso mus txog tom moos, lawv pom tus me nyuam mos pw hauv ib lub dab zaub thiab pom Maiv Liag thiab Yauxej. Thaum cov neeg yug yaj pom tus me nyuam lawm, lawv qhia zaj uas tus tub txib saum ntuj qhia rau lawv, lawv hais txog tus me nyuam ntawd rau Maiv Liag thiab Yauxej mloog. Thaum sawv daws hnov zaj uas cov neeg yug yaj ntawd hais, sawv daws xav tsis thoob li. Maiv Liag cim ntsoov thiab khaws tej lus ntawd cia rau hauv nws lub siab. Thaum cov neeg yug yaj rov qab mus, lawv hu nkauj ua Vajtswv tsaug rau qhov lawv hnov thiab pom raws li uas tus tub txib qhia rau lawv lawm tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav kom koj to taub tias nyob rau tiam ntawd tsis tshua muaj neeg quav ntsej Vajtswv, tiam sis cov neeg yug yaj no Vajtswv paub hauv lawv lub siab hais tias lawv yog cov tib neeg uas tseem tos rawv Vajtswv tej lus cog tseg uas ntsig txog tus Cawmseej. Es yog li ntawd hmo ntawd Vajtswv tus tub txib thiaj li mus hais rau lawv tias, hmo no ntag lauj, nej tus Cawmseej twb los yug hauv lub moos Npelehees lawm, es kom lawv kav tsij mus xyuas. Cov neeg yug yaj mas lawv ntshai kawg nkaus li, lawv yeej tsis tau txeev pom dua zoo li no. Nco ntsoov tias cov neeg yug yaj yug tshis mas yog nyob rau peb tiam no mas peb suav tias cov neeg uas qes kawg nkaus tsis tshua muaj qab hau, cov neeg ntawd yog cov neeg uas tsis muaj kev kawm. Peb tib neeg tiam no peb tsuas xav li ntawd xwb, tiam sis Vajtswv ntsia hauv lawv lub siab tias lawv tseem tos tus Cawmseej tiag tiag. Yog li ntawd Vajtswv thiaj qhia rau lawv. Hmo ntawd thaum Vajtswv cov tub txib rov mus saum ntuj tas lawm, lawv sib tham thiab lawv tsis yog tias tos tag kis pom kev tso peb mam mus, tiam sis hmo ntawd lawv sawv kev tsees mus tom lub nroog Npelehees thiab mus nrhiav raws li Vajtswv tus tub txib qhia ntag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tseem tsis tas li ntawd, lawv piav txhua yam txhua tsav rau Maiv Liag mloog thiab lawv ua Vajtswv tsaug, qhuas Vajtswv qhov Vajtswv tau xa tus Cawmseej los lawm tiag tiag. Tsis tas li ntawd, Vajtswv tau tiv thaiv tus Tswv Yexus. Ua cas Vajtswv tau tiv thaiv? Vajtswv tau qhia zaj no rau cov tub txawj ntse uas peb hu ua tub tshuaj sij lossis tub caum hnub qub. Cov tib neeg no lawv yog cov neeg txawj ntse uas pheej tshuaj sij saib tej hnub qub saib ib lub txawv ib lub zoo li cas, yuav muaj xwm dab tsi tshwm tuaj. Mas Vajtswv tau qhia rau cov tub txawj ntse tias tus Cawmseej twb los yug lawm, ces yog li ntawd lawv thiaj taug kev tuaj mus pem Yixayees teb chaws thiab nrhiav tus me nyuam vaj. Thaum uas lawv mas tuaj txog pem, lawv thiaj mus nrog lossis mus noog cov pov thawj thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai. Lawv noog hais tias cov neeg Yixayees lossis cov tib neeg Yudais no tus Cawmseej lossis tus vaj ntxwv los yug rau qhov twg lawm. Qhov uas lawv noog li ntawd, qhov ntawd thiaj ua rau vaj ntxwv Helauj tsis txaus siab. Vaj ntxwv Helauj thiaj hu lawv cov tub txawj ntse no mus cuag thiab hais rau lawv hais tias, Thaum lawv mus nrhiav tau kom lawv rov qab los qhia rau Hais Lauj nws yuav mus pe tus me nyuam Vaj ntawd thiab. Kuv xav kom peb to taub tias Vajtswv yeej paub zoo hais tias Hais Lauj muaj lub siab zoo li cas thiab. Hais Lauj yog ib tug tib neeg uas tawv thiab nws xav muab tus me nyuam ntawd tua pov tseg. Nws ua yog nkaus vaj ntxwv Faraus tim Iziv teb chaws thaum uas Mauxes lawv lossis cov tib neeg Yixalayees ua cev qhev nyob tim Iziv lub teb chaws es vaj ntxwv Faraus cia li kom cov pej xeem Iziv muab cov neeg Yixalayees tej me nyuam tub tua huv tib si pov tseg. Kuv xav kom koj to taub tias Vajtswv yeej yog Vajtswv, nws yeej paub vaj ntxwv Hais Lauj lub siab. Hais Lauj siv ib yam li ntawd nco ntsoov tias Ntxwj Nyoog yeej paub tias tus Cawmseej yuav yug los thiab yuav tsoo Ntxwj Nyoog lub taub hau xwb. Yog li ntawd Ntxwj Nyoog thiaj nrhiav txhua txoj hau kev uas yuav tav tsis pub tus Cawmseej tau los yug rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum cov tub txawj ntse ntawd mus nrhiav tau tus Cawmseej lawm, lawv thiaj muab qhov txhia chaw pub rau tus Cawmseej. Hmo ntawd lawv pw, Vajtswv thiaj los hais rau lawv hais tias es kom lawv yuav mus dua lwm txoj kev mus tsev, tsis txhob mus qhia rau Hais Lauj. Rau qhov Hais Lauj yuav muab tus me nyuam ntawd tua pov tseg xwb. Es cov tub txawj ntse ntawd thiaj mus dua lwm txoj kev mus tsev lawm, lawv tsis rov qab mus qhia rau vaj ntxwv Hais Lauj. Lawv ua raws li Vajtswv hais. Thaum uas Hais Lauj paub hais tias cov tub txawj ntse ntawd tsis los qhia, nws cai nws npau taws thiab thiaj chim, nws thiaj kom cov tub rog mus muab cov me nyuam tub uas muaj hnub nyoog 2 xyoos rov hauv tua huv tib si pov tseg. Koj nco puas tau zoo li pas tas kuv twb hais, leej twg txeev tua cov me nyuam tub ib yam li Hais Lauj, twb yog vaj ntxwv Falaus ntag, tus uas kav Iziv teb chaws. Tseeb tiag, yeej yog Ntxwj Nyoog yog tus uas kav tag nrho Hais Lauj lub siab thiab kom Hais Lauj ua li ntawd. Vajtswv thiaj kom Yauxej coj Maiv Liag thiab tus me tub mus nyob tim Iziv lub teb chaws ua ntej uas Hais Lauj yuav tuaj muab lawv tua. Tus Tswv Yexus nyob tim Iziv teb chaws txog thaum uas Hais Lauj tuag lawm, Yauxej nkawd thiaj mam coj Yexus rov los. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj yuav tsum nco ntsoov, koj puas paub hais tias Vajtswv yog tus uas tiv thaiv, tsis muaj ib yam uas Vajtswv ua tsis tau. Vajtswv ua tau txhua yam txhua tsav uas tib neeg tsis txawj nkag siab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum tus Tswv Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no, muaj tej xwm txheej Vajtswv yeej ua tus qauv tseg thaum tim Iziv teb chaws ua ntej lawm txog tus Tswv Yexus uas yuav yug los. Tsis tas li ntawd, Vajtswv tseem hais rau cov xwb cev Vajtswv lus uas tsawv lossis hais txog zaj no ua ntej lawm thiab hais tias tus Cawmseej uas yuav yug los yuav muaj suab quaj ntsaj nyiav ntsoog qees. Es yog li ntawd thaum Hais Lauj kom cov tub rog mus muab lawv tua tag nrho huv tib si ntawd, muaj suab quaj nyiav ntsoog qees hauv lub nroog tuaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj nco ntsoov tias Vajtswv tseem tiv thaiv tus Cawmseej, es tus Cawmseej thiaj li dim, es nws yog Vajtswv tug. Nco ntsoov tias Vajtswv yog tus uas yuav pab tau xwb, tsis muaj leej twg pab tau, tiam sis Vajtswv pab tau. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb thiaj pom tau tias Ntxwj Nyoog yeej yog tus uas tua neeg thiab tawm tsam tus Cawmseej uas los yug. Tiam sis tsis muaj ib yam uas tawm tsam yeej Vajtswv. Vajtswv nws cog lus tseg li cas lawm nws yeej yuav ua li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv hlub koj hlub kuv hlub peb sawv daws. Vajtswv txoj lus ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb, tus uas ntseeg nws leej tub tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Kuv xav txhawb koj lub zog, xav qhia rau koj paub tias tus Cawmseej Tswv Yexus no, tus uas peb tab tom kawm no, nws los yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd koj hnov zaj no, kom koj coj zaj no coj mus qhia rau lwm leej lwm tus ntxiv kom lawv yuav paub txog tus Tswv Yexus tias nws los zoo li cas. Xav kom koj paub thiab qhia rau lawv paub tias tus Tswv Yexus tsis yog yuam kev los yug rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tiam sis Vajtswv yeej cog lus tseg ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 15 los mus tias tus Cawmseej no yuav yug los mus, nws tes hauj lwm yog los mus ua dab tsi. Es peb pom tseeb tias ntawm Lukas no qhia meej tias tus Cawmseej uas Vajtswv cog lus tseg ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 15 tau yug los lawm tiag tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj tsis coj zaj no mus qhia rau lawv, es tus uas ntseeg nws yuav dim nws lub txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg nws yuav raug kev ploj kev tuag mus ib txhis, lossis yuav raug Vajtswv rau txim xwb. Kuv thov Vajtswv pab koj kom koj muaj tswv yim txawj mus qhia lwm tus ntxiv, es thov caw koj nrog kuv kawm txuas mus rau lwm lub sij hawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj sau ntawv tuaj nrog peb tham raws li ntawm no. Lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob, PO Box 98, Chiang Mai, 50000, Thailand, lossis tub pos no 98, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50000, thiab hu tuaj nrog peb tham tau rau ntawm 053 304 055. Yog koj xav sau email tuaj rau peb, thov caw koj sau tuaj raws li ntawm no: hmoongradiofebc@yahoo.co.th. Dhau li ntawd lawm, yog koj xav saib peb li website, thov caw koj saib rau ntawm www.hmoongradiofebc.org. Thov Vajtswv Ntuj foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.